Kanka rahmi canka. Arayka rahmet, arayka. Arayka rahmet. Мен сіздерге сөз беремін. Бұл сампо сияқты мен өмірден кетпеймін ешқашан. 3 жыл болды TikTok-та жүргеніме. 3 жылдың ішінде бір адам маған бір нәрсе деп айта алмаған. Абдуши, елім, жерім, Абдуши ағайындар, сендердің арқаларында каждый лайк басып, каждый олар. Давай, е. Абдуши, бәке братан, рахмет, лучшысың. Ансар. Ау. Хасанға средний шат, шаттар бер. Жоқ, мен Хасанды мужик екен, признавать етем конкретно. Хасанға шат бермеймін ешқандай, ол красавчик. Сампо. Не алғы сен. Суды ішіп бітірем, бауырым. Суды ішіп бітірем. Айт, жылайнаңдар. Жоқ, бауырым. Давай, есті мен Сампо, тыңда. Есті тұрсың ба? Жүкшім, бауырым. Мен сен уважать етем. Бірінші желание. Өзің айтқан желание. Мен желаниям қайттан өзіме мен бере алмайсың қайттан. Сампо, сен бутылкаға отырғансың ғой, ә? Отырмаған мен. Е? Сампо, Арман Ашимов маған звондаған, сен бутылкаға отырған кезде білесің ба? Анау не істеп жүр деп, анау не істеп жүр бутылкаға отырып деп. Онда сенің любимый задание, келін сәлем, келін сәлем. Не саған ұнамайды? Қыздар. Бір, тағы да беді бәрі. Бірінші задание, келін сәлем. Екі. Екінші задание, шашыңды налый салу. Үш. Үшінші задание. Үшінші задание. Так. Так, туалеттен су іш, давай. Сен любимый задание ма? Сардордан талай ірі су іштің ғой, менен де бір туалеттен су іше салатын шығарсың. Достар, айттым ғой мен сендерге, көріндер ма? Айттым мен сендерге. Міне, мынау біздің туалет. Туалеттен су іштім. Енді пакет алайын.